Awe tin un verkeerscontrole, un grote verkeerscontrole, caminda cu bo ta mira tin diferente unidad di cuerpo policial a bini hunto pa asina haci un control grandi riba e comportacion di nos hendenan den trafico. E hopi importante pa informa cu ya den un tempo relativamente cortico ya a controla casi shen auto, a confisca na e momento aki dos auto, a confisca droga den un auto y tambe ta asina ey cu a mira of a constata cu tin varios hendenan cu ta cu no ta cumpli cu regla di trafico. Vanuit Justitie nos ta hopi importante esaki ta tuma lugar y no solamente pa sobra esaki ta ya trece algo bisa pa caha di gobierno, pero mas importante pa nos ta e hecho cu bo ta aumenta seguridad. Si bo saca cierto autonan cu no mester riba caya, bo ta aumenta e seguridad, bo ta reduci tambe risico pa hende, pasobra un di e keonan cu nos ta haña hopi den comunidad ta cu hende ta ta cumpli cu tur e reglanan, nan tin tur nan seguro, tur con na ordo, pero nan ta haña un accidente cu un hende cu no tin su seguro, por ehempel. Anto e ora ey abo ta keda den gasto. Banda di esey, e tin un efecto preventivo. Nos ta logra door di haci tipo di accionnan aki, concientisa nos hendenan cu tende boso mester cumpli cu cierto reglanan, pero tambe controla bo auto, controla bo papelnan y un aspecto hopi importante e ora bo tin e presencia grandi di policia pa caya, e ta laga nos hendenan tambe corda cu tin cierto reglanan, un di nan ta por ehempel e seat belt, nos a constata varios hende ta pasa akinan y no tur aña proceso verbal pasobra bo no por para tur auto y tambe e parti alcohol den trafico. Na e momento aki niun hende a wordo para bo influencia ainda pero nos sa cu aki rato ki ta pasa, anto mi ta kere ta importante pa hende ta consciente cu polis ta bay ta moviendo tur caminda y cu ya si bo usa alcohol y bo bay core auto e por tin como consecuencia cu ya bo ta haña un proceso verbal. Ya, si bo nan ñende pa buska bo, bo pasa su anochi den sèl. Ke mi ta kere, e konsientisashon hopi importante, nos ta keda traha i nos ta keda tambe mira kon ta bai hasi mas esfuerso pa mas e kòntròl grandi aki tuma lugá i pa tin mas presensia di polis na diferente áreanan pa manera mi bisa bèk gana e teritorio ku a bai pèrdí último añanan di di públiko i tambe trese òrdu bèk na e pais.